bäkɛl. Kɛ ɣöö ba yɛ nöŋ lär kɛ thok ni ti naath kä Nuer.tv rɛy wä kɛɛliw. Lär in gɔr ɣöö bä lar kɔn ɛ lär mi wëë kä nɛy diaal kɔn la activist tin lät rɛy dhuaar kä East Africa kä diɔ̱ɔ̱k bä yɛ la lär ɣöö jɛn ci kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ciɛ jiɛm a ciɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ jiɛm ni cɛ kɛ jäk kä gua̱thni tin kɔn tin te yɛn thi̱n ɛn täämɛ ala ɣöö jɛn. Ana ca kɛ jäk kä dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Uganda kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Kenya a wä ni dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Rwanda. Kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba nɛy tin kɔn ti la activist kɛnɛ nɛy tin kɔn ti la official ala ji̱ a i̱ ɣöö diaal ba kɛ wä käp ɛ kɛn. Jɔw mɛ kulɛ wä kä yɛn diaal ni diaal kɔn la ruac kä media ni tämɛ la ɣöö yɛn pa̱nykun kɛ kɛn ni ti kɔn tin go̱r kɛ kɛ go̱r mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci lär ɛmɔ cɛ ben kä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ guɔ modern ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca lat ɛmɛ ca lat ɛ wa nɛy ti kɔn ruac kä media kɛn kɔn ɛ thöp kɛ information kä lua̱k kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö kɛn kɛ information ti kɔn kula nyin kumɛ. Ɛn tämɛ mi ti guɔ̱ɔ̱r mi ti thi̱n mi ti kä Kenya ti kä Rwanda ti dhɔr mi cɔal kɛ Uganda ti rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Ethiopia yɛn nɛy tin diaal in kɔn ti ruac kä media. La̱rä yɛn diaal la̱rä ɣöö tiɛɛdɛ rɔɔdun a wäni dhɔr mi cɔal kɛ a wäni kä Egypt yɛn nɛy diaal kɔn ruac kä media ni tin kɔn tin kua a i̱ ɣöö kua jɛ support ɛ kɛn ci go̱r kɛ cuɔ̱ŋ Jinub Sudan ca nɛy tin kɔn cɔal kɛ jiɛm ɣa̱i. Ca kɛ jäk kä dho̱r diaal ɛ tɔ̱ ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ jiɛm ɣa̱i tin kɔn te kä Kenya cikɛ cop ni pan. Tha̱a̱ŋkiɛn ala nɛy tin nhiam cikɛ cop ni pan and then nɛy tin rɛwdɛ ka̱a̱r rɛy duɔ̱p. La̱rä yɛn diaal la̱rä ɣöö yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ official a i̱ ɣöö ti te kä Nairobi gua̱thni diaal ɛ kɔn ti yɛn thi̱n ɛn täämɛ pa̱ny tiɛɛdɛ rɔɔdun. Kɛ biaŋ a i̱ gɔaa ɣöö jɛn ca jɛ jäk kä naath kɔ jɛn ba jɛ ben käp ɛ kɛn. Ci kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ yio̱w cɛ kɛ ka̱m raar kɛ kui̱diɛn kɛ nɛy ti̱ti̱ kɔ lar kä jɛ gɔaa ɣöö min buɔ̱m kɛ a i̱ ɣöö wa kɛ kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ official kɔn te kä Nairobi. Kɛnɛ nɛy ti kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Rwanda, dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Uganda. Ɛ wëë rɛy dho̱r tin kɔ̱kiɛn ciek kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Ethiopia wa kɛnɛ nɛy ti kɔn kuɛ a ko̱r kuɛ lar kɛn kɛɛl kɛ activist kun tin kɔn tin ruac kä media ni kun. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lar ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn mi nhiam ba la̱t ni jɛ kɛn ce̱tkɛ min ca lar yɛ wä run ɛ ɣöö ci Puɔl Naŋ cɛ jiɛn cɛ wä dhɔr mi cɔal kɛ Gadiaŋ. Ɛ kɛn duɔlikiɛn te ji̱ bɛ raar pan ɛn tämɛ mi ŋäci jɛ ti kä East Africa kɛn wi̱i̱ East Africa diaal in kɔn in ti thi̱n. Kä la ruac kä media bi rɔɔdu yi̱ŋ tiɛt biɛ ŋa̱c gɔaa ɣöö ɛn tämɛ jɛn puɔ̱nydɛ ca na ca kä jakä ca yio̱w ca ka̱m raar kɛ ɣöö ba na ba kɛ ɣöö käp ɛ kɛn. Lär ɛmɛ wëë kä nɛy diaal ciek kɛ nɛy tin kɔn kual cɔl i̱ ji̱ a i̱ ɣöö ti la official tin kɔn tɔ̱ rɛy wi̱i̱ni ti ti̱i̱ tin kɔn cɛ kuɛn. Ɛn ɣöö yɛn bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn tämɛ ɣöö ca na ca kä jäk kä yɛ. Naŋ ɛ jɛn nɔmɛ information ɛmɛ la serious rɛy tääkädun mi luɔ̱n ɣöö ɛn tämɛ jɛn ba yɛ ka̱p. Kä käm ni ba käm ni yɛ ri̱wdun diaal ti ŋuan kɛn cikɛ bi cop gua̱a̱thni diaal kɔn ciek kɛ thiec yɛni. Ba ku go̱r jɛn tämɛ ɣöö jɛn ba yɛ nyääk kɛn la̱rä yɛn diaal lär ɣöö cuarɛ jɛ ignore mi ciek kɛn ɛmɛ. Mi la̱rä yɛn i̱ tin kɔn ruac kä media ni bä mäni yɛn i̱ tin kɔn in kula officially la nyin Gat Macar ciɛ ni i̱ ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ a i̱ ɣöö. Nɛmɛ mi ca naŋ kɛn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ South Sudan ɛn täämɛ ɛ la ɣöö jɛn ca jɛ la̱th lätdä kɛn. Ɛ lär ɛmɛ a naŋ kɛn nɛy diaal kä lua̱ŋä kɔ bia jɛ cia kɛ nɛ kɔn kɛ pɛth kä mi ti kɛ raandu mi kä nɛy ti diaal ɛ ti tin kɔn ti la ruac kä media ni, especially män diaal in kɔn la kɛy gua̱n diaal kɔn ruac kɛ thi̱n mi thilɛ ji̱. Gua̱a̱ mi gɔaa mi ti thi̱n mi ciek kɛ ɣöö ci te wi̱i̱ni raar ɛ ti te nɛy thi̱n ti mi gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä yɛn nɛy tin kɔn te kä Africa. Bä yɛ la lär gɔaa wä mi ti kä Africa bini rɛy wi̱i̱ni kɔn cɔal kɛ wi̱i̱ East Africa ku biɛt ɛn täämɛ la ɣöö jɛn ca na ca kä ja̱a̱k kɛn. Mi ji̱ ram mi la ram mi official kä nɛy tin kɔn in kualɛ cɔl nɛy tin la kua̱r tin kɔn in ca rɔ̱diɛn bar cäŋɛ dan. Kä ti rɛy wi̱i̱ni tin kɔn in cä kuɛn, especially Nairobi. Nairobi ci nɛy ti ŋuan kɛn cikɛ wä thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kä ca yio̱w ca kä ka̱m raar la wä ka̱mɛ kɛ kumɛ Kenya kɔ ba nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö ba kɔ käp mi ti thi̱n in gua̱a̱th ɛmɔ bä. Mi tɛkɛ wä wɛy mi dee jiɛn kɛ ji̱ rɛy wec kä Kenya before kän kɛ ni cop gua̱a̱th ɛn ti thi̱n bä yɛn diaal jiɔk wä bia run wec. Dee yɛn a go̱r a wä derɛ jiɛn kä dee yɛn message mɛ jak kɔ derɛ cop kä nɛy ti kɔn te kä Nairobi ti kualɛ cɔl officials tin kɔn te lät kɛɛl kɛ a i̱ ɣöö ciɛ kua̱r kɔn te kä Nairobi. Nɛmɛ jɛn an go̱r a wä bä lar kɔn ciɛ breaking news ɛn bek kɛ ŋa̱r raar ɛn täämɛ ɛn ɣöö jɛn ɛ mi serious mi go̱r jɛ banɛ jɛ lath lät kɔn Nuer community nɛmɛ ɛ ko̱r. Kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ media kɛ kɛ nɛy tin kɔn tin go̱r kɛ lɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ cuarɛ jɛ pär wee. Ɛn ɣöö jɛn ɛ dan ɛ ciŋä dee nyä nɛmɛ min nan ɛ ci tuɔɔk. Yɛn nɛy diaal kɔn ruac raan kä mi thilɛ ji̱ security ku biɛt kuɛn ɛn ti thi̱n. Run ɣöö tämɛ ji̱n ba ji̱ go̱r kɛ community du nɛy tin kɔn go̱r kɛ naath kɛ kɛ nɛy tin kɔn mɔ yɛ kɛ yio̱w. Ɛn tämɛ mi wä raan yio̱k ɛ wä kɛ ba gua̱n ti thi̱n ba jɛ lar mi thilɛ ji̱ security mi gɔaa ku rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kä cuɛ lɛ go̱r wä bi ruac kɛ ɣöö jɛn ba ji̱ käp ɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ kumɛ ti ci wä rɛy wi̱i̱ni ti ti yɛ kuɛn. Dhɔr mi cɔal kɛ Nairobi ci ji̱kɛ cikɛ cop already ci tha̱a̱ŋkiɛn cop ni pan. Ca nyɔk kɛ mi lar kɛ jɛ bɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath ɛ dup ɛ la first team and then mani second one. Ka dup ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tämɛ. Bikɛ rom gua̱thni diaal kɔn ɛ wäkɛ thi̱n kä kɛn go̱r kä nɛy ti kɔn ruac kä media kɛnɛ nɛy diaal kɔn tin kula ji̱ kumɛ. Luɔyɛ nɛmɛ kɔ jɛn bia tekɛ li̱eŋ thi̱n nɔmɔ jɛn min nhiam ɛn bɛ kɛ ŋa̱ raar. Ɛn ɣöö ba nyɔk kɛ mi lar ɛ jɛ kɔn diaal ɛn ɣöö kɔn nɛy ti naath banɛ tekɛ ŋäc ɣöö ko̱r ɛmɛ jɛn puɔ̱nydɛ. Ciɛ gua̱a̱th kɛl min mɔc kɛ ji̱ kɛ kathare thi̱n, mɔc kɛ nɛy diaal kɛ kathare. Mi luɔ̱ni ɣöö ruac ɛmɛ jɛn ɛn bek ŋa̱ran min dɔ̱ŋ diɛn in go̱o̱rä bä nyɔk kɛ nööŋ kɔn ɛ jɛ wän ca lat ɛ kuäär la kuäär dee ni ba lat kɛ thoŋ nath kɛ ɣöö jɛn ca gɔ̱r kɛ thoŋ nɛn ti bo̱o̱r. Yɛn nɛy tin kɔn la yɛn nɛy ɛ guur gua̱a̱th ɛmɛ mi ruac kɛ nɛy kɛ thoŋ nath go̱o̱r nɛy ni jɛ gua̱a̱th wä bia tekɛ li̱eŋ yɛn ca bä gɔaa kä mi lɛ rɔɔdɛ. Mi luɔ̱ni ɣöö ci kuäär la kuäär dee ni min käp ay ɣöö täämɛ min te gua̱a̱th gatdä dan ni duɔ̱ɔ̱p lam. Ala ɣöö jɛn ca bä raar kɛ warɛgak mi ca ka̱m raar wee run kä jɛn cɛ lar gɔaa ɣöö ba lar caap tin diaal kɔn te piny cieŋ. Amanɛ nɛy diaal kɔn bä tin te rɛy riaŋni gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n ɛn ɣöö jɛn cɛ lar naath ɛ gɔaa ɣöö min ciɛ liŋ kä ciɛ nɛn ɣöö ci tuɔɔk kä ɣa̱c ɣöö ɛn ɣöö jɛn cɛ ko̱r cɛ lar ɣöö bɛ nyieny kɛ naath ciɛ bɛ ko̱r respond. Ɛ lar kɛ ɛ wun mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ wee caap diaal rɔ̱diɛn wee rɛy duɔ̱n mi diaal kɔn te yɛn thi̱n. Gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n ɛ wa mi thiee yɛn kɛ kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ciɛ dɔ̱ŋ thiee kɛ yɛn kɛ kɛ bä ɛ kɛn go̱r kɛn ɛ gɔaa ɣöö dee caap diaal dee kɛ rɔ̱diɛn wee gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n. A wa mi ti kä Western Equatoria kä thia̱k kɛ nɛy tin kɔn dee wä kä kɛmni deri yɛ go̱r wä ji̱n bɛ wä kä kɛm before kɛn ni a too late kɛ ji̱. Ji̱ ram mi nan te gua̱a̱th ɛmɔ deri jiɛn jiɛn gaat kuk di rɔɔd wec gua̱thni tin diaal kɔn dɔ̱ŋ bi ɣa̱c ɣöö kɛ cop ciɛ dɔ̱ŋ bi ji̱ kumɛ bi kɛn kɛ cop bä. Ca nyɔk kɛ mi la̱r kɛ jɛ kɔn bä wä yɛn nɛy tin kɔn te la caap te dumni diaal a wänä kä caap tin kɔn te rɛy cieŋ dhɔr mi cɔal kɛ Jonglei. Gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n yɛn nɛy diaal kɔn la li̱ŋ kɛ thoŋ nɛn ti naath bä ca lar bä gɔaa wä ji̱n mi ji̱ ram mi go̱o̱ri jɛ bi tek. Gua̱n ɛn ti thi̱n mi loni ɣöö ji̱n bi rɔɔdu wec dup nɛn ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö ciɛ bi ji̱ ɣa̱c ɣöö jakä ɣöö kɛn bikɛ ja̱l. Ca ruac ɛmɛ ca lar kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ caap ben ɣöö yɛn bia jɛ la̱th lätdɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö kɛn cikɛ nɛy ti go̱rkɛ ni caap. Duŋdiɛn wɛɛkɛ la ɣöö jɛn pa̱nykɛn go̱rkɛ ni Salva Kiir Mayardit. Ala wur nan ci wec South Sudan ciɛ cuɔt piny. Luni ɣöö kɛ ɣöö kɛ nɛy ti cany kɛn wec ɛ kɛn cikɛ gak kɛ caapkiɛn. Ci kuäär in la kuäär in käp dee ni ciɛ tɛɛr kɛ ko̱r kɛ tɛɛr täämɛ jɛn cɛ nyɔk kɛ mä kämɛ jɛ la ruac ɛmɛ. Kä jɛ ruac ɛ ca lat ɛ nɛy tëë diaal tëë kɔn tëë ca nɛmɛ ca kɔn lat ɛ kɛn kɛ nhiam. Luni ɣöö walɛ cɛ ku respond kä cɛ warɛgak ɛmɛ cɛ naŋ kɛ rɔ kɛɛl. Mäni yɛn nɛy diaal kɔn te piny ciɛɛni, especially nɛy diaal kɔn te kä Unity State. Mi ŋäci jɛ gɔaa ɣöö ti kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ ciɛ te ni ji̱n kɛ business nu mi lätdi. Wec rɔɔdu wer kä kɛm ni gua̱thni diaal kɔn te caap tekɛ thi̱n ciɛ dee yɛn jiɛɛn bɛ mi ɣöŋ duɔ̱p. Derɛ jiɛɛn derɛ gaat derɛ kä wec ti gua̱thni thieekä tin kɔn thieek kɛ kumɛ ni da̱a̱r rɛw tin kɔn te rɛy köör. La̱rä nɛy diaal lärä ɣöö ruac ɛmɛ ca lat dee kumɛ mi la kumɛ ɣa̱c ɣöö. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛn tämɛ mi ɣöö tekɛ ram mi wä lia̱a̱ wä jiäk kä caap ciɛ näk kɛn. Mi luni ɣöö nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ Salva Kiir Mayardit ca rial kä kɛ näk civilian ti la nyin South Sudan. Ɛ kɛn yɛn puɔ̱nykun tëkdun di̱i̱t ɛ nɛy ɛ la ɣöö cɛ gɔaa ɣöö yɛn puɔ̱nykun derɛ li̱w. La̱r kɛ yɛn diaal lärɛ kumɛ ɣa̱c ɣöö wä yɛ rɔ̱dun rɛydun mi diaal kɔn ti yɛn thi̱n mi tɛkɛ gua̱a̱m mi derɛ a rɔɔdɛ bar thi̱n derɛ wä thi̱n. Ca jɔw ɛmɛ ca nööŋ kä go̱rɛ jɛ bi caap diaal kɔn li̱ŋ kɛ thok ɛmɛ amäni tha̱a̱ŋ ɛn kɔ̱kiɛn bä ti la ji̱ dhor ti kɔ̱kiɛn tin kɔn ti la li̱ŋ ni kɛn kɛ thok ɛmɛ ruac kɛ ŋämɛ. Bia tekɛ li̱ŋ tin ɛ gɔaa puc ɛn ɣöö jɛn ɛ jɛn ca gɔ̱r nɔmɔ kɛ warɛgak ɛnan ci bä raar kä kumɛ mi la kumɛ SPLA-IO mi lärɛ caap Jinub Sudan diaal ɛ ci tɔ̱ caap nuɔ̱ɔ̱rä kärɔ̱diɛn. Mi luni ɣöö jiök kɛ kɔn diaal wɛy rɔ rɛy dumni kä go̱rɛ jɛ bä gɔaa ɣöö bia rɔ̱dun wec rɛy riaŋni tin kɔn in bikɛ cop thi̱n. Especially nɛy ti kɔn te kä Jonglei ce̱tkɛ mɛn ci kɔn diaal ɛ liŋ ɛn ɣöö ɛn tämɛ dhɔr mi cɔal kɛ Jonglei. Ci ɣar bieyni ti la ko̱t kɛ naath kɛ mɔthalat cikɛ dak kɛ ɣöö put naath. Kɛ nɛy tin diaal kɔn put gɔaa ni jɛn ɛ puc ɛn ɣöö mi ji̱n cap bi rɔɔdu yi̱ŋ woc. Mi ci jɛ go̱r ɛ ɣöö ji̱n bi lia̱a̱ bi ɛ jiäk kɛ ɣöö ji̱n mi wac wä jiäŋ gua̱a̱th ɛmɔ li̱i̱ bi nɛy tin kɔn in ben gua̱a̱th ɛmɔ. Bɛ tuɔɔk puc ɛn ɣöö ji̱n bi yi̱ŋ li̱w kɛ ɣöö ca bi ŋa̱c ɣöö ciɛ ji̱ raan nɛn tin kɔn go̱r kɛ kɛn ɛ yɛ ti. Ba yɛ la lär yɛn ca bial ɛ puc ɛ ɣöö ca ben lar kɛ kɛn. Min ci tuɔɔk ɛn tämɛ kä Jonglei ɛ ɣöö put naath thi̱n jɛn puɔ̱nydɛ cu jɛ liep ji̱n ca bä mɔ. Go̱rɛ gɔaa puc ɛ ɣöö bi gɔɔl ɛ bi ɛ yi̱ŋ woc gua̱n ɛn ɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö jɛn dit rɔɔdu bar thi̱n. Cuarɛ nɛy tin kɔn tin te nhiam nɛn te rɔ cuarɛ kɛ liep ala ko̱r ɛmɛ ko̱r mɛ ca thɛt. Ɛ ji̱ kɛ te kɔn in tɛɛr kä jɛ kɛn mi luni ɣöö nɛy tin kɔn in guɛy kɛ jɛ ɣöö yi̱k a i̱ ɣöö dɔ̱ŋ ci pëël i̱ jɛn känɛ pëël ɛ duŋ mal ɛmɛ dan ɛ ca lat. Mi luni ɣöö min ca mal ca däk ba yɛ luɔ̱c i̱ yɛ ruac mi ciek kɛn ɛmɛ. Min ca mal ca däk ɛ kumɛ min cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit tämɛ kɛn kɛ rɛɛdɛ kɛ ko̱r. Mi luni ɣöö tin diaal kɔn in tɛɛr kɛn ko̱r amäni ni a ria̱th nhial te kɔn in bök kɛn na bikɛ te thi̱n. Bä yɛ la lär ɛ ɣöö kɛn kɛn ɛ ti rɛɛdi gua̱n ɛn tekɛ thi̱n thilɛ mi ŋun mi dak kä kɛ. Ca rɔ̱diɛn guiir ɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ ba tɛɛr. Duŋdɛ ɣöö kɛn la̱r kɛ caap Jinub Sudan la̱r kɛ kɛ lär ɛ kɛn. Ɛn ɣöö yɛn pua̱nykun bia rɔ yi̱ŋ woc gua̱thni diaal kɔn te naath tekɛ thi̱n ko̱ ci kɛn go̱r bi caap bikɛ li̱w. Ɛ lär ɛmɛ wëë kä Jonglei State ɛn ɣöö kɛn gaat tin kɔn tin bëë kɛ gaat Jonglei too. Ci kɛn go̱r ɛ wä bi caap Jonglei bikɛ li̱w cäŋ mëë ca nɛɛk kɛn ca kä nä. Ɛ ram kɛl mi kui̱ ŋɔa ɛ kɛn kɛn pua̱nykiɛn ŋa̱c kɛ ŋɔa. Kä mäni ni ɛn kuäär ɛnan cɔal kɛ Doctor Riek Machar kulɛ tekɛ nɛy ti nyi̱i̱ kɛ naath today. Ɛ ram kɛl mi go̱o̱ri ciɛny Jinub Sudan ɛn ɣöö bi naath bikɛ ben kɛɛl. Lär ɛmɛ wëë kä kɔn diaal ɛ ɣöö jɛn cuanɛ jɛ lip ɛ mi ciek kɛn ɛmɛ. Kä lär mi go̱o̱rä bä lar kɔn diaal kɔn cap. A jiɛ rieth ɣän nan ruac kɛ nɛy kɛ thoŋ nɛn ti naath kɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ yɛn cap diaal kɔn tin dɔ̱ŋ la raan la li̱m ni jɛn kɛ ɣöö jɛn bia li̱eŋ online. Ruac ɛmɛ kɔn nɛy tin kɔn tin nan tin ca bi luäŋ kɛ käp ɛ kumɛ bi nɛy bäk raar kɛ yɛ kɛ ɣöö kɔn bakɛ yɛ la lär kɛ kui̱ ko̱r nan ɛ tɛr kɛ kɛ ɣöö ko̱r nan jɛn ɛ change. La ɣöö lat kɛ ni change rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Jinub Sudan kɛ ɣöö bi Jinubin diaal bikɛ pa̱a̱r. Mun ni ɣöö kɛ nɛy tin kɔn in go̱o̱r kä jɛ ɣöö bi nɛy diaal pa̱a̱r cɛ ram mi go̱o̱r kɛ bi li̱w duundɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn. Tekɛ kɛ riɛk kɛ nɛy tin tɔt tin kɔn tin da̱k kɛ dhɔr ɛ kɛn. Mun ni ɣöö palä kɛ jal yɛn nɛy tin kɔn la cam ni kä cuarɛ jɛ go̱o̱r bia li̱w thi̱n. Bia tekɛ ŋäc ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö mi wëë kä ca Jinub Sudan diaal kä warɛgak mi ca gɔ̱r. Ɛ kumɛ mi la kumɛ SPLA-IO ku la kuäär ɛn käp dee ni kiɛn diaal. Ba la riɛk ɛ thoŋ nɛn ti na kuäär ɛ käp dee ni kiɛn diaal ɛ jɛn ci ruac ɛmɔ ciɛ lat ɔ. Nɔmɔ ɛ rɛw kä tin kɔn ɛ ben diɔ̱k diɛn ɛ ɣöö ɛn täämɛ ɛn ko̱r jɛn puɔ̱nyni jak ku continue ni rɛy dhɔaar kä Unity State. Ca dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Gui̱t ca jɛ käp ɛ la dhɔr wurɛ mi cɔal kɛ Taban Nyɛkek. Gat Nyɛkek wee jɛn thia̱a̱n ɛ ba cɔl kä emergency meeting ɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö jɛn ca dhɔrɛ ca käp dhɔr Taban Dɛŋ Ga̱a̱y ɛ la li̱c. Dhɔr in di̱t in cɔal kɛ i̱ Gui̱t County. Ala Gui̱t County dhɔr yɛn kɛn gaat Kiir. Jɛn ca käp ɛn tämɛ a ɣa̱c ɣöö te ruac thokdan ɛ confirm. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn ɛn ɛ ba lar yɛn ɔ mi tuɔɔk kä Unity State ɛn tämɛ dhɔr mi cɔal kä Unity State cɛ mar. Kɛn nɛy ti nyin ti tin kɔn tin gör kɛ ɣöö jɛn ba bä thuk kɛn kuay tin kɔn cɔal kɛ gaat Buli. Ci gaat manikiɛn ɛ gör ɛ ɣöö kɛn bikɛ wä ku yiër kɛ ɣöö gör kä jɛ ba Bor wä gaŋ kɛ Bul. Ruac ɛmɔ ɛn tämɛ jɛn nan jiɛc gaat dhɔr mi cɔal kä Unity State ɛn ɣöö dup diaal kɔn bi jiɛɛn kɛ Bul tɔ. Nɛy ti kɔn te kä Tiger tin kɔn in ca rial kä ɣöö ba naŋ Bor tin wä ko̱o̱r. Kɛ gaat dhɔr mi cɔal kɛ Bul ca liŋ Nuäärikiɛn gaat manikiɛn ca wen ni ɣöö bakɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ lɔk. Ram mi go̱o̱ri jɛ puc ɛn ɣöö jɛn bɛ tëk bɛ yi̱ŋ nyuur gua̱a̱dɛ mɛn tëë thi̱n a li̱w gua̱a̱dɛ. Ruac ɛmɔ jɛn ci bɛ raar ɛn täämɛ la ɣöö ji̱ thar cieŋ cikɛ wɛɛr ram. Dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Gui̱t jɛn ca pɛn ɛ la ɣöö jaa tetdɛ ɣa̱c ɣöö bi̱i̱ bä. Mi ti gua̱a̱ mi ti thi̱n gɔ̱rɛ kä la̱rɛ ɣa̱c ɣöö bi̱i̱ bä. Mun ni ɣöö puɔ̱nydɛ ɛn kumɛ min ciɛn Jinub Sudan jɛn ca wɛɛr ram. La lo̱k ni jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ la lo̱k ni ɣöö ca nɛn bi puɔ̱n ni na ciɛ rɛc. Nɔmɔ tɛth thi̱n ɛn täämɛ la ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ Ayöt bä tɛk kɛ dhɔr kɛl mi ca wal thok ni wäärun la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ci köök ni kɛn kɛn i̱ di nyin ti di kɔn te thi̱n la ɣöö ni köök kɛ kɛ. Ci kumɛ min cɔal kɛ SSPDF jɛn cɛ liŋ ni jɛ la ɣöö cɛ puɔ̱ny ni jɛn ɛ wäär cikɛ duɔ̱c duel maman. Ala ɣöö tämɛ kä man kɛn wɛɛ kɛ ka da̱a̱k kɛn a ga̱r tin kɔn cɔal kɛ a ga̱r i̱ ɣa̱c ɣöö. Ruac ɛmɛ ba lar yɛ gɔaa ɣöö tämɛ nɛmɛ cɛ wä thaarɛ. Thilɛ mi lɛ ŋuɔ̱t jɔɔr gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n cäŋ kap kɛn a bä. Kɛ nɛy dee ba kap tɔ̱ kɛn na̱k kɛ thilɛ riɛk kua̱n rɔ näk kɔn Jinubin. Ci lia̱a̱ wä raar mi lo̱n ɣöö ram mi go̱o̱r jɛ ɣöö jɛn i̱ bɛ li̱w. A kuɛ go̱o̱r ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ kui̱ jiääk bɛ join. Kɛ ɣöö jɛn cɛ pɛn kui̱ jiääk kä ruaadɛ ci ma ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛn tämɛ ba lɛ li̱em ni jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ram mi te lɔcdɛ kɛ diɛw. I̱ dɔ̱ŋ bä rɔ nyɔk kɛ gɔɔy jɛn thilɛ ɣɔw gɔɔy ba lar yɛn i̱ gɔaa ɣöö ciɛ too late kä ji̱ ji̱ ram ɔ. Cun rɔɔdɛ rɛy naath mi gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ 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 ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi ca ri̱ŋ mi tekɛ dhon mi tekɛ wekɛ. Jɛn mi ca kä mat ɛlɛ ɣöö ca kä ŋi̱n köpɛ cäŋ ɛ köp nyam mi te ŋi̱n mi di̱i̱t. Jɛn la bädɛ rɔɔdɛ. Ji̱n mɔ ci rɔɔdɛ jakä ɣöö ti mi̱th kɛ gua̱a̱th mi bäär ni kɛ gua̱a̱th ɛ danɛ ci wä bä i̱ jiök ɣöö cu nɛy ti kɔn in go̱r kɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö bi cuɔ̱ŋ jɔɔc. Cu jɛ go̱r ɣöö bɛ kän ca i̱ gɔ̱r rɛy bɔw. Nuɛn rɔɔdɛ rɛy waw kɛ ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ dɔ̱ma ɛ kɛɛl wä yɔ̱t ɛ gua̱a̱th bi ɣä nyɔk yɔ̱t thi̱n ba kɔn ŋa̱c ɣöö ji̱n puɔ̱nyni ci kiɛ lay. Ba ji̱ päli kä mäni karku. Mi luni ɣöö ruac ɛmɛ ciɛ too late kä yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ Nuäär wewni diaal. Luɔyɛ rɔɔdun kä jɛn puɔ̱nykun kuɛ rɔɔdun ri̱t. Rietdɛ rɔɔdun kɛ ɣöö ɣɔw cɛ rɔɔdɛ ri̱t. Min ba lar yɛ. A jɛ ruac nɛn bek kä ŋäraar ɛmi ciek kɛ wen ɛ ɣöö thar cieŋ jɛn cɛ wɛɛ ram cɛ lo̱k ɛ lo̱k ɣöö jɛn cɛ lar ɛ a gaat kɛ näk. Ɛn tämɛ la ɣöö thilɛ gua̱a̱k kɛl min ba ku la lar yɛ gɔaa ɣöö mi ci raan gat Nuäärä käp kä yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ thar cieŋ latdɛ mi ciek ɛ min ca lat ɛ lɔw. Ba lar yɛ gɔaa ɣöö gaat Nuäärä diaal kɔn ca moc kɛ bi̱i̱n do̱l tin jäl kɛ kɛ. Mi luni ɣöö bi̱i̱ liayɛ min an la riɛm Salva Kiir Mayardit bi̱i̱ limɛ na tikɛ dan in na̱k kɛn in naath ɛ kɛn rɛy dho̱ri kɔn diaal mi cia käp. Cuarɛ gat Nuäärä cuarɛ ni gɔaa ni ɣöö jɛn bia kä yiɛn. Lɛpɛ bi luaak ɣɔs ni rɛy dho̱ri kɔn diaal yɛn nɛy ti naath mi ba lar yɛ. Luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi luaak ɣɔs ni kuɛ kɛ lɛp ɛlɛ ɣöö kä kua yiɛn ciëënikiɛn ciëmɛ yiɛn kɛ na ciëënikiɛn kä Jubɛ. Capɛ mɔ latdɛ jɛ jɛn bia kä yiɛn ciëënikiɛn ɛlɛ ɣöö bia kä muɔc kä kɛ män ti gaŋɛ kɛ rɛy duëlikiɛn. Latdɛ mɔ latdɛ kɔn ciëëny ɛmän diaal kɔn te rɛy ɣelini. Kä bä kɛn gaat Nuäär diaal kä cuarɛ kɛ näk duŋdɛ ɣöö kɛn bikɛ wa̱a̱ can kɔn gɔaa ni wec mi tekɛ can. Ɛ jɛn nanɛ bä com ni yɛn nɔmɔ yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kui̱ yiëër. Mi luni ɣöö ji̱n mi tɛk kɛ commissioner mi cia käp kä kɛn gaat tin diaal in kɔn ci ben gua̱a̱th ɛmɔ. Kä go̱r kɛ jɛ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ni lar kɛ jɛ kɛ nɛ Salva Kiir Mayardit mi ca wi̱cdiɛn kööl la käpɛ kɛ bia kɛ duäc. Jɛ la ɣöö jɛn la dɛŋ ni kɛ dɛŋ kɛ mi cia kɛ dɛŋ jɛn bia kɛ la kä Blue House. Go̱rɛ Blue House ni la ɣöö lɛpɛ kɛ lɛpɛ Yellow House kɔn Nuääri diaal in duun anɛ Yellow House. Mi luni ɣöö jɛn bä lar kɔn nɔmɔ. Duɔ̱ɔ̱r cɛ wä thaadɛ kä thilɛ mi ba lɛ lo̱k nyɔkɛ mi luaŋ kɛ thi̱n. Yɛn nɛy ti naath diaal tin kɔn tin gui̱c yɛn gua̱n tin nanan mi luni ɣöö yɛn nɛy ti kɔn tekä East Africa ca nɛɛkiɛn luɔny piny. Yio̱o̱kiɛn ya ku pay ka̱m raar. A kä bä raar kɛn yio̱o̱k diaal ce̱tkɛ min ca lar ɣöö ram mi tekɛ baŋ ɛn tämɛ kɛ nɛy ti diaal kɔn mi ku gɔaa kä Junub. Yio̱w diaal ca kä ka̱m raar ɛ ja̱a̱ŋ ala ɣöö ca kä naŋ ni kɛn diaal riaŋ a rial kɛn. Mi ji̱n Jinubi mi cɔal i̱ raandiɛn ila Nuäär wewni diaal ya bɛŋ ni kɛn. Ca kä prison kɛn diaal ca yio̱wkiɛn ca kä naŋ. Ruac ɛmɛ ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi ci tuɔɔk ɛn tämɛ rɛy wec kä Juba South Sudan. Ala ɣöö jɛn ɛn tuɔɔk ɛn tämɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ yɛn ɛ ti na ti ti lar ti cuarɛ kɛ guic ɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ɛnan kɛ kɔn. Nɛy ti kɔn te kä East Africa bä yɛ la lär ɣöö jɛn ca na ca kɛ ja̱a̱kɛn ca yio̱wkiɛn ka̱m raar kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn. Ba nɛy diaal ti kɔn ruac kä media ni ba kä bä kä bä kɛn. Mi ji̱n cieŋ mi nyuur ciëndu pä ruac kä media ba ŋɛ tämɛ ba ji̱ wä käp rɛy ga̱a̱n ku ba ji̱ wä nyääk. Mi ji̱n wut mi ci kɛc ɛ la ruac ji̱ la gɔ̱r yɛn ji̱ gɔ̱r diaal tin kɔn te kä East Africa kɛ ɣöö thilɛ yɛ security ɛn tämɛ. Jɛn pa̱nykiɛn ba yɛ nyääk kɛn la̱r yɛ lär ɣöö mäni yɛ nɛy ti kɔn la officials. Nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ IO tëë kɔn dee ci ruac cieŋ ëëdan. Gua̱a̱th ëë cia ruac thi̱n rɛy duel Kuɔth ëë cia wä pal thi̱n. Cɛ lɔcdiɛn cɛ cam kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ëëdan te gueeckiɛn tekɛ rɛydun. Kä jiöw tëë kɔn te kɛɛl kɛ yɛn ëë lɔcdiɛn cam ni gua̱a̱thdan ɛ nɛn kɛ yɛ thi̱n mi luɔ̱ni ɣöö ca report thöpɛ kɛn. Ɛn tämɛ kɛ kɛn ca ri̱wdiɛn kulɛ moc kɛ yio̱w te kɛ ɣöö ba yɛ go̱rɛ kɛn kɛn cam jiɛc diaal. Tin ca tha̱a̱ŋkiɛn thɔr kɛɛl kɛ cɛytani la̱rɛ yɛn diaal lär ɣöö cuarɛ jɛ kui̱ lät ɛmi ciek kɛ ɣöö nɔ. Mi ji̱n ram mi la jäli kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ IO ca ji̱ nɛn ɛ ji̱n ram mi jäl kɛɛl kɛ ba ji̱ käp bä kɛ ɣöö ba go̱rä ba gua̱n an ti thi̱n ba jɛ ŋa̱c. Kä yɛn nɛy diaal kɔn te kä Rwanda, Rwanda ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö jɛn cieŋ rɛwdɛ kä kɛ kɛn ji̱ kumɛ. Ca ɣöö kä kɛn mi luni ɣöö jɛn dhɔriɛn. Yɛn nɛy diaal kɔn te rɛy wec kä Rwanda go̱rɛ jɛ bä gɔaa ɣöö bia location kun bia kɛ change kiɛ bia ɣöth. Mi ti kä Ethiopia bi te gua̱n bi ŋa̱c ɛ gɔaa kɛ buɔ̱ny bä jɛn puɔ̱nydɛ ram mi gɔaa kɛ jɛn cäŋ ca moc kɛ yio̱w derɛ yio̱w ku derɛ kɛ käp kä ca jɛ dee woc te dädɛ. Ti̱ti̱ kɛn kɔn lar kɔn kä luanɛ nɛ kɔn tin kɔn dee rɔ luäŋ kɛ mi dee rɔ woc. Rɛydun mi diaal kɔn tekɛ thi̱n kɛ kɛn kɔn lar kɔn kɔn te kɔn ko̱o̱r. Nɛmɛ cɛ la gua̱a̱k kɛ kui̱ kä ɣöö mi ji̱ ram mi ci yio̱w tɔ̱w kä baŋ kä mi yio̱w ku raar. Mi luɔ̱ni ɣöö luäk gaat Nuäärä diaal kɔn cuc ciɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Jinubi luäkɛ. Mi tɛɛ kä ram mi go̱o̱r ticket kä nɛy diaal kɔn ca ciöt gua̱a̱thkiɛn a mention mɔcɛ kɛ kɛ ticket ni. Ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ bɛ no̱ŋ yɛn nɛy ti naath ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ rɛy dhuaar kä Unity State tɛ wany wany. Kä wany wany ni mɛ nan te thi̱n yɛn gaat Unity State ba in ba la̱r yɛ gɔaa. Min ca ka̱m raar ɛ Nuäär in täämɛ thilɛ Nuäär mi na̱kɛ. Duundɛ ɣöö kɛn ba kä yɛn. Liɛnɛ kä kä yellow hours ni kɔn diaal kɔn te thi̱n bia kä ka̱m man bi man kä gaŋ. Wecdan ɛmɛ jɛn puɔ̱nydɛ min ca cä bɛ wur jäŋ a cuanɛ jɛ läth guäthdɛ. Mi luɔ̱ni ɣöö mi ciɛ käp ɛn gat Nuäärä nɔmɔ gua̱a̱r nan ciɛ käp thi̱n cuc näk. Duundɛ ɣöö gaat Buli ca lar ɛ ɣöö kɛ kɛn kɔn ba tuur ɛmɛ ba lor kɛ kɛ. Gaat Buli mi bä la luɔ̱nyɛ ni kä yɛ. Kɛ ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Jubɛ nɔmɔ kɛn nɛy tin kɔn go̱r kɛn tämɛ go̱r kɛn gaat Nuääri kɛn kɔn naŋ kɛ ko̱o̱r. Gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n kapä kɛ mani capkiɛn. Bä yɛ la lär yɛn gaat dhɔaar mi cɔal kɛ gaat Buli, gaat Gua̱a̱ri. Min bä lar yɛ gɔaa kɔn gɔaa ɣä puc ɛ ɣöö Mayɔm derɛ tekɛ kuay derɛ te tekɛ thi̱n. A yɛ ca thuk ɛ nɛy tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Nɛy tin kɔn ci gua̱a̱rdiɛn cɛ thuɔ̱c jɛn thok gua̱a̱thdiɛn ɛn ɛmɛ. Lakin kɛn ŋuɔ̱t kɛ rɔ̱diɛn ŋa̱ny kɛ kuääriɛn kɛl Salva Kiir Mayardit. Ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ bä nöŋ yɛ bä rɔɔdɛ ku ga̱a̱r a tɛmɛ wec in di̱i̱t ɛ ku mal te kɛɛl kɛ yɛ yɛn diaal puɔth ɛ ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi te waŋdɛ te gui̱. Ma bi rɔɔdɛ nyɔk kɛ bä raar a ba nyɔk kɛ mi nöŋ yɛ pi̱th kä yɛn diaal ɛ ku mal yɛ puɔth kä bandɛ jɛ kɛ thaak ni kɔn te göl te wee kɛ ben tɔ̱.